Oliver, tere. 1-3 kaotus, väga valus kaotus. On sul hetkel hinges rohkem see kaotuse valu või uhkus meeskonna ikkagi väga südikast partiist Premium liiga 6. Meeskonna vastu? Pigem on ikka pettumus. Ma leian, et ma oleks natuke saanud ikka juurde panna. Ja ma arvan, et ma oleks võinud selle mängu vabalt võita. Mille pealt juurde panna? Mis on need asjad, mis nagu, krippeldama jäävad? Kas need, ütleme, esimene 1-1 värav tuli on ju standardolukorrast markeerimisviga, 2-1 värav tuli tehnilisest praagist. Kas need asjad või midagi üldisemat? Jah, eks need tehnilised praagid ikka. Neid on, neid saab vältida. Väga valus kaotus, mõtlen. Aga kas sa midagi positiivset ka selles mängus näed? Ma ikka proovin seda ka välja pressida su käest. Ei, kindlasti. Me ikkagi... seis oli ikkagi 1-3, aga mängisime ikka lõpuni ja andsime endas kõik ma. Poisid olid tublid. Vaadates tabeliseisu, te olete esiliiga B-liidrid, praegu seisuga teel esiliigasse. See mäng Tammeka esindusvõistkonna vastu, kes oli 3-4 meest, okei, oli tavapärast põhikoosseisus puudu. Kas see on märk sellest, et Nõmme Unitedi teekond sinna esiliigasse on põhjendatud, õigustatud ja olete selleks sammuks valmis? Absoluutselt, ma arvan, me oleme selleks valmis ja see mäng näitas, et me suudame mängida ka kõrgema tiimiga. Mis oli selle esimese poole esituse, kus te näitasite väga sellist koordineeritud, struktuurset kaitsemängu, panite Tammekal kõik liinid tegelikult kinni, sul ei olnud esimene poole ühtegi sellist meisterlikku tõrjet ju vaja tegelikult teha. Mis oli selle esimese poole esituse saladus? Ma arvan, me saime selle kiire värava kohe, see tõmbas kõiki käima. Pealtvaateid tõmbas käima, et siis selle tuhi pealt saime väga hästi teha. Hüva, aitäh Oliver, näitasite kõigile Soccerneti vaatatele, kes seda mängu vaatasid, et Männikule tasub tulla vaatama, et Nõmme United on meeskond, keda tasub tulla vaatama. Aitäh sulle!